dan juga bersama rekan kami di sini, Ane Production dan juga Riswasna Musik. Jikok ado kecek adiak nan talonsong, jikok ado garah adiak nan tadorong, disusun jari nan sapuluah, diagiahlah maaf adiak di siko. Lai sampai maaf adiak, Pak, Bu? Uda-uda lai sampai maaf adiak? Tuan rumah sampai maaf adiak, Pak? Oke, terima kasih. Alhamdulillah. Kita goyang lagi, Pariaman, ayo. Manggumpang adiak kimunyo, ha. Kita goyang, yo. Asik. Coba lihat dulu ya. Kalau salah disabik-sabik katanya tidak apa-apa. Hah? Rancak lo gigi uni, uni pakai paga. Di zaman now ni, urang rumah nan bapaga, ni lo gigi bapaga. Bisa bahasa Minang kan? Bisa, boleh. Kalau dicabik-cabik kartuni ni nak ka baa rasonyo? Hah? Tagak uni ati ko. Tagak uni ati ko. Udah biasa main game? Udah, udah sering. Acok bana ko. Lai acok mancaliak dia main game? Hah? Ndak ah. Di mana tinggalnya? Tabiang aja kek siko nak. Cabiak aja stek suntiang aja ni ya. Nak ada kan? Eh, nak nangih. Alah, merah mata. Cabiak stek aja ni ya. Nah, oh, mulai dari satuan ni, Pak, Bu. Kalau ado yang salah, ko sorang adek lah. 34 uni ko ado. Oke, pada meja sini. Tuan rumah, selaku tuan rumah untuk menyaksikan. Uni ko pada tabiang kan, nyerang ni cuma boleh ujung ya, syukur tadi BTP do, cek. Tigo ampeknyo ado. Awak mulai dari satuan ni, Pak, Bu. Anam, ampek, duo, 11, 19, 13, 20, 25, 23, 29, 37, 31, 34, 47, 49, 46, 41, 59, 53, 57, 55, 61, 67, 63, 78, 75, 70, 82, 86, Singgalang Gunung Marapi, 90 angko nan tinggi. Oke, terima kasih.